ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯕꯣꯠ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯐꯝ ꯕꯤꯖꯤꯠ ꯃꯉꯥꯡ, ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔ ꯄꯣꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯑꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯁꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯑꯃ ꯏꯔꯩꯗ ꯂꯩꯕꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ? ꯃꯃꯥ, ꯑꯩ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯄꯦ, ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯗꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯔꯒꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕꯣꯠꯅꯥꯎ ꯕꯣꯀꯨꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯠ ꯃꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤꯅ IAS, IPS ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯠꯆꯥꯎꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ, ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯪꯗꯒꯤ ꯀꯣꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯆꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯣꯡꯒꯟꯗꯕ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯝꯗꯧꯈꯤꯒꯦ? ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯝ ꯈꯨꯀꯟꯗꯣ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯄꯪꯁꯟ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ? ꯂꯦꯞꯂꯒꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯍꯧꯒꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣꯅꯦ? ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯟꯗꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯨꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯣ ꯇꯥꯃꯣ, ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯗꯛ ꯆꯥꯕ, ꯖꯨꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ, ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯤꯡꯅꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 6ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯀ꯭ꯂꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯂꯩ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ, ꯅꯤꯁꯥ ꯊꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐ ꯃꯤꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ, ꯕꯣꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯐ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯉꯩꯗꯒꯤ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯦꯃ, ꯃꯦꯝ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯌꯤꯡ ꯐꯥꯎ ꯉꯪꯂꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯃꯥꯂꯨ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯈꯣꯗꯅ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫
ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯂꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯞꯅ ꯇꯣꯛꯂꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯖ-ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯔꯕ ꯆꯤꯐ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯅꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯅꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ, ꯇꯧꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯎꯄꯥꯜꯅ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯁꯨꯅꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯩ ꯅꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ MLA-ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯝꯕꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ 30 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯀꯔ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯃꯤꯐꯥ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯦꯅꯦꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯕ, ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯐꯅꯗꯤ ꯂꯨꯔꯤꯀꯣ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯂꯨꯅꯕꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡꯂꯨꯗ ꯂꯨꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯅ ꯄꯪꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯅꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯆꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯀꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯀꯟꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯇꯤꯡꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯦꯟꯀꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯗꯤ ꯚꯣꯠꯁꯤ ꯁꯨꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯉꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯌꯥ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯩ ꯃꯃꯩ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯉꯥꯟꯕ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯄꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯛ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯑꯄꯥꯡꯁꯦꯜ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥ ꯈꯨꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗ ꯐ꯭ꯂꯦꯛ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯦꯡꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯩꯃꯗꯨ ꯇꯥꯗ ꯅꯣꯡꯏꯜ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯦꯛ ꯍꯣꯁꯇꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯚꯣꯠ ꯃꯌꯥ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡꯕꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯁꯦꯡꯕꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ, ꯆꯔꯣꯏ, ꯁꯤꯛꯄꯤ ꯃꯈꯜ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ꯫ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯔꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯠ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ 2 ꯊꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ
lamjau nganba nanggi cha sidi phajana haure mai pakchabagi mahauni harakpasu yauri khurasing amadi ma maningthiam su yaubire matang chap chare manung da chikna karigumba amata khanasi tingsin birau ai karigumba wafam amata hangjage sum tanajabagi wani kinide singsibu pochensi kaya ga yensi tanabage madugi wafam dubudi tawu tadeda adudi kayana phagani masigi wafam sidi si yelaga yani haiba laite bota gi matung ina yengadabani chumi ahal ama oina aisu wa amata phongtokjage sini haina phe lauki gumsi malang bagi maram khangna telangka thangatpana sungada khalli Phiran chingkhatpa numitsidii lamjau nganba pumlang langi panjikana tharakpa pungja mikuptabu ikhau langnari miyangi konjel loina lingbirakpasing awok thaujan pikrabagi tungoinana miyoi kayana phampham langda lingsin pikrabagi matungda makha tarai akhang ahai khojailoi singna pibirakpa pungja mikupna jauchilaklabada miyangi mirep Ming oina panjarabada iyamba lamjau nganbana phiran asibu tarak kunna chingkhat pirinaba kauksinjari prok tamna chingkhatliba thauri numaton lomlabada pomlamba lairangdo pugaina leisa lamlaga laikan suraba leisa singna nonggi irikhina surakhi prok tokpa leite thamoinabu pelabadi akhang ahai ahal laman singna chibon ngangnai phiran gi mawong sigi hairagadi mai pakpham thoida asumna maipak warina pumning hek nilli phiran su nongpok maikai pangna maning tamna pairi phiran chingkhatpasu loirabanina ngasigi meeting asigi wapong khara thambiranabagi lakkadoriba mikhal asida mirep oibireba tamong lamjau nganbabu wafong khara thambiranaba kauksinjari lakkadoriba assembly election asiga mari lenana pangthoksaba aigi phiran chingkhatpagi tharam asigidamakta chief guest ki phamam langda leisinbiriba laikai asimaktagi ahal ibungo tonjau president ki mafam langda leisinbiriba iyama pakhang sana Guest of honor gi pham langda lengsin biriba sing amadi achinba matam kaya kaithokpiduna lengbirakliba kendra gi miyam amadi atopa kendra gi miyam punamang puchu ikai khumnajabu utsari nulukchari hojik aikoina election ama mai pahanba haibasi kendra adugi praja voter sing adugi achauba daitani kendra gi miyam nabu yadrabadi mai pakpa haibadu thapna lekhiba tabani Karigumba aibu nuksibiduna mai pahanbirabadi thingkatlamba paisagi palni khaihanduna yumthong kuding thumangani phajai prok pumnin nilli aigi thagi honorarium miyamda kusinajagani aigi thagi kerosin maira paibi ima singda sinajagani MLA amagi phangam tokpa local area development fund kendra sigi polling station singda mathang manau naina kusinaduna chakhot thorangi thabak thorom singda sizinahangani loinana PDS ki item sing thagi phangam tokpa chaktung sing chapchana phangani ai matam sangna su logjarroi wangang loi kaya su leibiri aroi bada thamjin ningli ba wahomdi aigi ising yekpa symbol bu kawbiraganu ahan ba kakhanda nambiduna amuktang di mai pahanbiu Manipur imana yai fare prok pumin hek nilli onthokna yangkre ngasigi meeting si mahakna bu kamdau male hainaraga chakhibasu kungaini sel su phana yamle changkhiba hayengdi soidana phol khanglagani kadom da paithokna khibuna khangaude matha mayamdo masibu angakpa mitrang amani poti loikre aduga Midi khara adam marairi thoina khalunda nongmagi ama chakhi ani chakhi adum chachakhanida
lam langgi bopau tanabagi pumlangni pambla thabana thaba thabal chongmana chongba nongmai kapana kapa mahani aigi counting chatkiba angangsingdusu hoi mai amata hek pau phaunadeda karigumba amata di kangningbani moi pabung hainari ngaida angangsingdi lakpu laklene mamo sanagi thamban chamni pan hektuna sanagi dolai tongkhiba makoi singi manaktagi yamna thapna lehore kadai chedu aigonda pirau result sidi yamna fajarine miyoi tarukna kene sigi seva tawjage haibani mai pakpodi tauk tamak yadabanina manga de lekang de nantu tabani isa sa inausa hawba hawtaba nganu kinji kuntha nifura honagada bolauso tu na sakthong kangbu singsu hairuso mayamsu handi ganu chak chakom amam hawba hawtaba chamin nakisi aigidi kanadrabasu aduki matik penjaba amadi leijai aina bot masing lising ama khara hena panglibasi mamal yang kraba laibada phangloidaba amani aina yamna nungaijai taruki manung de mari suba aina ha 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 kaino moi pabung bot maithiraga nokpasi kana su yaukhidri moi pabung natana hai tumil leiro maram leidana noklini miyam de noksu nokte kari matawna khali ahaw mathen kaya galunena maithi sak chaminare bot lokhibasidi pumsik heksi ida moi pabung matung tarakpadadi bot liprirenuko bot ki thabakchi pabung panargum siko mama nangsu isa singsu manungi kada changlo get so lolabra lole pabung kaidroge moi pabung se sina center degi pirak popesani aduga atai sing asina khangna sanaba maruk mapang singi apang selni punama kaithokraga apunba selemni karino moi pabung aikhogi oiba pesadi yaukhidabrane harisibo karigi yauruni aseng bra pabung pura konseng ni ne konseng pabung lak humpuni pandi sure sumlabrane sumle pabung ane khanjarabani aikoi pabunggi sidi kana kholepni dana moi pabung mathang dasu kana drabsu lepi khobot amukas bot matang asida wari asilu sinjare kwai punang puthagat chari